Бу суона хачатынан ити искусственнай күөлгэ түһэр. Ити Тааттаттан дьэ бу ити киме суона хачатынан уу кэлэн маана түстэ бу. Бу күөлү биһи 2 метрэ туохтаах дириҥнээххинэ эбии хачайдаатыбыт. Уу мантан күһүн өссө кэллэҕинэ ситэри хачайданыахтаах уонна сааскы паабаларынан хачайданан эһиил дьыллааҕы полика тутуллар сатаа көрөргө мунньулунна. Так, дьэ Балжанканы этэр сүрүн насос ол турар. Ити насостан дьэ Волжанкалар үлэлиэхтээхтэр. Тема үлэтэ туох электричествонан барар. Үрдүк күүлээхтэн трансформаторная подстанцията ити турар. Так, уонна дьэ бу сүрдээх улахан кыамталаах туох Чехословацкай насос турар. Хамантан да бу системанан бу системанан хачардынан били магистралынан ол онуоха тиийэ барар. Бу система бу ууну манан хамантан күөлтэн булдугулан иддэр. Ону билин баран иһэн да көрүөх Күөлтэн бу магистральнай турбанан уу барар. Уу баран ыраатах сүүс галаах ири ньүөлсүтэр. Оттон бу билигин бэлэм магистральнай турбанан биһиги гидран олордоммут манна анаһаас алтуон гааһыры эбии ньүөлсүтэр Волжанка систематын тардабыт. Оборудованиетын материала барыта кэллэ. Көрөргө курдук бу билигин мантан ньүөлсүтүлүөххэ турар. Чэ бу Волжанка бу турар. Биир кыната 500 метр усталаах. Аны кинини хамнатар механизм бу ол турар рамата итиннэ дружба эрбии механизмыттан ол сыаптарынан бу Волжанка барыта хаамар. Хаамар. Дьэ ону бу анааскаттан уже бу үһү кэнниттэн манан ыстарыллар нүөлсүтүлэр бу хонугу турар. Хаманнык дьэ тугу Волжанка темаарын эппитим курдук алтуан галаахыргааны аас эбэн таҥыахпыт. Онон дьэ үүнүүнү оттон төһө кэмигэр көдьүүстээхтик ыстараттан үүнүүтэ онтон таккыа буолла. Бу баҕана үүттүүр станогу 1900 9 сыллааха Иван Христофорович Христофоров бэйэтэ айан бригада тэринэн аренданан күрүө оҥоробун диэн оҥостубута. Бу баҕана үүттүүр икки уол механизмынан үлэлиир. Биир буомунан передачалаах, Биирэ буоллаҕына, холобура, трансформатордаах түбэстэхтэринэ уотунан холботон үлэлэтэр гына электромотор через эмиэ үлэлиир. Иккиэннэринэн үлэлиир кыахтаах. Бу баҕана биирдэ түһүүтүгэр түөр үүтү төрдүөннэрин түһэн барар. Диаметра баҕанатын үүттэрэ 12 гын диаметрдаах зердилэр уруобуна киирэр гына оҥоһуулаахтар. Кэнниттэн бу ыктарыллар гына баҕанатын маннык булбутун гына ыктаран, хаманан ыктараннар Манан ыктараннар үүтүгэр астараллар. Маны гидравлическай оҥорбуппут, ол гынан баран гидравлика плавно кыайан анньыы таххыбат этэ, ол иһин оҥорбут оннук таххыбатын иһин ыксааннар маннык ручнойга уларыппыттара. Бу манна баҕаната эргичиҥнээн биэрэр диэннэр бу баҕанатын эргичиҥнээбэтигэр тутар сыаптаах рычаг олордубуттара. Уотта уоттанан бу оҥоһуу улахан борустуой. Бу туохтара ыктарарын дьэна пилорама ириэккэтэ. Бу барыта матыата пилорама ириэккэтэ геденин ылан угуу. Ити туохтарын редуктордары буоллаҕына сыпны передачалар олор-олорор туохтара основной тутулуктара барыта бэйэҕэ сельхозтехника барыта баар туохтар. Машиналарга баар пассивниктар олороллор. Олорго бу үүттүүр быһахтар олорбуттара. Уонна бу ыһыаптар буолла барыта эмиэ бэйэттэн көстөр ыһыаптар. Манна киһи улахан булбата ийэнтэн биһи кыахпытыгар холобура сибиэллэр эрэ. Уонна барыта бэйэ ис кыаҕа баар оборудование. Бу биригээдэ үлэлээбитэ үһүс сыла, быйыл үһүс сылын бүтэрэн түмүктээн уопсайа 5 километр аата 60 километр диэтэххэ баасыта буолуо, үлэтин таһынан, дуобарын таһынан эмиэ үүттэтэлээн турар. Оннук оҥоһуунан 60 километр курдук сири бардахтара буолуо. Барбыт буолуохтаахтар диэн ааҕабыт. Тутуусарын быйылгы түмүккэ түмүктээһинэ таһаара иликпит. Георгиевич Потапов базатыгар кэлэн турабыт. Георгиевич бу маны былырын туппуккут дии. Бу бу дьиэни дилэ Бу дьиэни быйыл. Быйыл. Аха. Бу дьиэ иһигэр киирдэххэ олорор олоппоһуттан сытар орунугар тиийэ буолаттар бэлэм оҥостубуттара. Көрүгүтү дьиэ террасалаах уонна олорго өйдөөх удобнай. Хамантан дальше бурдук көрдөххө ити ол туох баар баанньыктаахтар ол баанньыгы улар ол турар. Манан Аха. Ол баанньык ол турар уонна дьыала дьаһамантан саҕаланар. Сибилиин бу так дьиэ иһин көрдөрүөхпүт уонна та анараа биэкэ буруохпут. Быйыл бүгүн үс быс звенота 939 тонна оттоото эбэтэр баайа диниэтин отун үс гуму биирин бу звено оттоото. Оны таһынан туох баар сиилэһин барытын эһик тууппатта. Уонна 108 тонна бурдугу ыллылар быйыл бастаан. Ону таһынан 305 га коренной улучшение диэн ходуһа сирин оҥордулар, онно 305 га толору аны сиэмэ аһаллар. Уонна 600-тэн тахха га күн хорутулаахыт дии. 680 Это 680 га. Онон бу дьоннор үлэлиир объектара бу турар, манна эһиги тыраахтаргыт хас этэй? Хэти тыраахтардаахты? Түөрт да тылаахпын, уонна 505 онно, уонна икки Беларусь, уонна ити биир шассита. Дыты трактордар бу звено трактордары хайны постоянно сменалаах сылдьаллар. Постоянно оннук батта. Билинде мен Хевлинде хевлинде смена дьыл. Ол иһин үлэ таһаарта манна үрдэ улахан. Көстөрүн курдук бу сыалай сопхуостар үлэлиир үлэлэрин объемнарын толорбут звенога кэлэн турабыт. Так. Хевлин киирэн бу дьиэ обстановканы көрүөххэ. Иһэ сырдык батта. Үс көстөөх турар байаҕаттан. Толоҥ олорор дьиэ диэхэ өйдөөх үчүгэй дьиэ. Кургуду террасалаах уонна иситтин киирэн билин көрүөхпүт. Бу маны сутардым маны хаҥа. Так, бу бу дьиэ бу ис өттүн барытын уоттар бэйэлэрин оҥорбуттар уонна бу барыта лаахтаммыт уонна бу ороннорун көрдөххө оттон маһынан гынан баран үрдэ бөҕөтүк таҕатын оҥоһуллубут бу уоттар барытын бэйэлэрин оҥороллор маны. Бу дьон үлэлииригэр олоророр условияны маннык бэйэлэрэ тэринэллэр дьоннор. Бу дьиэни тутаргытыгар иһи саас муус устарга маһын аҕалан баран кус кэмигэр бэйэ оҥороппатты. Ман Манна ханнык даҕаны туора куус кэлэн үлэлээбэт бу маны звено уолаттара чилиэттэри бэйэлэрэ оҥороллор барытын. Дьиэ Бу ис өттүн бу ороннорун иҥин эмиэ барытын уолаттар бэйэлэрэ оҥороллор барытын. Манна аһыыллар. Основной базалара радио. Так, бу уотар сүөһү базатыгар кэлэн турабыт. Бу сэттэ гаалаах сиргэ бурдук ыһыллан турар. Гороховсяная смесь диэн бу күһүн хойукка ламаны күөх туруга. Хэбили манна комбайн кэлэр, комбайн сразу быһама кутуу диэсэттэн раздатчикка кутар. Онтон раздатчик ону ылан иннэ долборго кутар. Сүрдээх түргэн аҕыйах мүнүүтэ 300 төбөнү аһатыыга уонна антах бар 120 балтараа үс бүүһүнчэ балтараа үсчүкэ сылгытын иһинэн хибилин аһатыга ону билин көрүөхпүт. Ол турар дии туох турар. Бэйэлэрин оҥостубуттара. Ол куллар маны дьаарыстаах уран иһэллэр. Үрдээх аккуратнайга туттар хаптар үлэлииллэр. Бу күөх массаны хараҕынан быстаран бараннар бу быстаралларыгар кинилэр уонча мүнүүтүнэн ыытыахтара. Манна куттаралларыгар 200 миэтэрэни хаамалларыгар трактор туман ускуораһынан барарынан онон биир аһылыктары онон бүтэрэллэр. Бу долборугу Георгий Потаповтаах бэйэлэрэ оҥорбуттара 200 метр усталаах. Хаманна билигин бу 300 төбө сүөһү үс секциянан хайдыһан тураллар. Бу сибилигин аҕай быһыллыбыт бурдукпутун бу биэрдилэр. Күҥҥэ маннык биэстэ алтата аһаталлар. Хасса да алтаттан саҕалаан. Бу дьаарыстаан туруораллар хаманна бу долборукка биэрэргэ. Маннык долборуктары отделение оҥордоххо сүөһү уосуна оту тэпсэр аҕыйа этэ уонна сиилэс тэһииллэригэр һааскытыгын от тэһииллэрэ сүрдээх элбэх кэмчилээн тахха этэ уонна оттон манныкка аһыыр сүөһүлэр быдан иҥэмтэлээхтик аһыыллар. Иҥэринэллэрэ элбэх тэпсэн испэттэр. Бу биир аһатыы бүтэн эрэр. Манна мүйтүнү көрдөххө үс мүйтү курдук буолла. 305 төбөнү бу тиэхиньикэнэн аһаталлар. Маннык раздатчиктар биһиэхэ оройуоҥҥа иһин элбэх кэлбитэ гынан баран аналынан туттааччы бу байаҕар отделениета. Уонна быраактабын биэлэри бу уота туруораллар. Бу долборугун уолаттар быйыл сайын оҥорбуттара. Күрүөтүн хаһаатын барытын антах расколлаахтар Һылгыны үүрэргэ аналлаах гына оҥоһуллубут. Туохтуохха. Ол Бу уулуур сылгы уулатар сирдэн уолаттар бэйэлэрин оҥорбуттара. Манна ол күөлтэн сыныпынан уу бырахтарына сибили манна сылгылар бэйэлэрэ кэлэн суону уулууллар. Төһө сөп буоларынан наадыйалларынан. Арлаахта специальный оҥоһук. Эмиэ барыта бөҕө-таҕа. Ыһыах хаҕан оҥордо. Маҕан ат алтыс дьыла балаан ыйар уутуга киллэриллибит, онно кини аны икки икки сентинэ 91 кило эбит. 18 дьыла бэһэ аайаабыттар 4 сентинэ 43 кило буолбут. Ол эбэтэр бу 12 хонукка кини сентинэ 52 кило биллибит. Бу сайын көлүүргэ сылдьан окко үлэлээн баран кэлбит сылгы. Быраактанан бу уотуга турар. Оннук курдук эппэккиимик аһаппыттар. Бу уулатар буочука манна ити автопоилка монтажынан турар аҕыс стаканнаах чааскалаах уонна иһигэр оһохтоох. Оһоҕун хаппаа бу турар. Манан оттоллор. Бу хаманан оттоллор. Бу манна улахан үтүрүһү таххыбат эбит уонна чааска таҕайах буоллаҕына сотору-сотору кэлэн уулуур буоллахтарынан постоянно хамнатаннар туох тоҥмот. Наһаа элбэх буоллаҕынан чааскыны ииллэххэ өр буола-буола уулуур буоллаххына бу чааскыта тоҥон хаалар эбит. Инньэ диэн бу аһатар уолаттар бэйэлэрэ кэпсииллэр опыттарыттан. Бу сир айан оҥоһуллуон сөптөөх бэрт боростуой оҥоһук. Бу звено маннык үс оһохтоохтор. Байаҕаҕа үүрэн киллэрэн өлөрөллөр. Антах нэһилиэнньэ онно баар. Манна забойу тэрийэргэ манна ыраах. Аны киллэрдэхтэринэ антах байаҕа үүтүччү маннык базалаахтар. Эмиэ маннык долборуктаахтар. Онно киллэрэннэр аһылыгын биир да күн быспаттар. Хаманнык уулатар иһиттээхтэр. Онон иккис база байаҕа үүтүччү маннык баар. Ону барытын бу звено дьоно бэйэлэрин оҥорбуттара. Бу күрүөтэ хаһаата туох бара барыта кини илиилэриттэн таххыбыт дьыала. Турабыт бу искусственный бу туох буолбатах ардах хаар уута буолбатах бу күөлтэн таһаарыллыбыт уолаттар бэйэлэрэ специально таһаарбыттар. Бу халлаан тымныйа дылы манна уулаталлар, сүөһү ордук астынар диэн манна уулуурун. Бу сир аппатыгар сыныпынан бырахтар бутуулар аһыны ити аһаатахтарына сүөһүлэр кэлинэр манна дуоһуйуохтара диэн уулууллар хоккутук. Бу Тишима отделениетын толон диэн сириэкэнэ турабыт сүүргалаах мантан быйыл Соппуруонап Роман Романович звенота 300 тонна от ылла уонна балайча элбэх от сиэмэтин бэлэмнээбитэ. Бу оттонор буолбута сыһа өйдөөп улахан үһүс сыла. Кэлэр сылга манна эмиэ балачча үүнэрэ буолуо. Тиксима отделениетын хаадьыматыгар турар бу быйыл элбэх ыллаабыт бастакы үүнүүтүн биэрбитин көрөҕүт. Бу мантан тараҕана систиэмэтин турбата таххар бу Амма ордуга кэлэн турабыт. Петр Исеев аатынан агрофирма Баайаҕатааҕы дьиҥиитигэр Өдүү Низинотун базатыгар Мөҥүрүөҥҥэ кэлэн турабыт. Өдүү Низинотун Георгий Васильевич Потапов салайбыта хаһыс да сыла буолла. Георгий Осипович, быйылгы дьыллааҕы үлэн-хамнаһын туһунан баһылыста билиһиннэр эрэ. Быйылгы дьылга үлэбит диэн оттооһун этэ уонна сир оҥоһуута, сиилэ сугуута уонна бу күһүҥҥү өттүгэр сүөһү от куормалааһына. Дьэ билиҥҥи туругунан быйыл сайын оттооһун былаанын биһиэхэ 900 туоннаны биэртэрэ. Ону бу күннэргэ тыһыынча туонна курдугунан толордубут диэн турабыт. Сиилэс былааным буоллаҕына 3 тыһыынча 705 туонна этэ. Итини эмиэ хиирэ-халты толордубут диэн турабыт. Сир былаана буоллаҕына балтараа сиргэ сиргэ Харалдан отделениетыгар били оттуу иһирдэрэ суох буолан кинилэргэ көмө быһыытынан оҥордубут. Онно чэ сайыҥҥы күүстээх ардахтар түһэннэр сайын эрдэ барбыппыт кэннэ уу дэлби ылан ол сирбититтэн үүрүллэн аҕалбыппыт. Инньэ гынан билигин бу күһүөрү бараммыт чэ балтараа сүүсчэкэ гаа иһири таҥастыы сылдьаллар. Бу күннэргэ бу икки-үс күнүнэн бүтэрэн кэлэллэрэ буолуо. Бэҕэһээҥҥи туругунан от сиэмэтин киллэрэ онно хоро дьоммун ыыппытым. Уонна бу билигин сүөһү тута сылдьабыт от куормаҕа. Арааһата 300-300 буолара буолуо, пока биллибэт. Билигин ыйааһыҥҥа сылдьабыт. Ити курдук. Георгий Васильевич, итиэн кэпсээн курдук түмэннээл бөүлэҕэ биллэн турар техника күүһэ туттуллар. Эн дьонугар төһө техникалааххыный уонна техниканы хайдах көдьүүстээхтик туһанарын туһунан баһылыста кэпсээри. Биһи техникабыт диэн туох сир оҥоһуутугар постоянно сыһыарыллыбыт биэс трактордаахпын. Ити барыта дытылар. Оттооһуҥҥа буоллаҕына түөрт МТЗ уонна биир Т 150-ка. Сиилэстээһиҥҥэ буоллаҕына икки КСК 100 диэн комбайннаахпын. Биһи уопсайынан Дэриэбинэттэн тэйиччи иһиргэ олоробут. Икки көс курдук үлэлии иһирбит өссө мантан дальше бардахха үс, түөрт, биэс көскө тиийэ баар буолар. Инньэ гынан үрдээх уолбут испит ыарахан. Бу билигин халлаан курааннаан ону үчүгэй курдук гынан баран барыта устан бадараан иһин буолаанылар. Инньэ гынан кэлэргэ барарга үрдээх ыарахаттар үөскүүллэр. Горючай боппуруоһугар үрдээхтик Кыпчыттарааччыбыт. Техниканы туһаныыга буоллаҕына сир оҥоһуутугар биһи симиэнэнэн үлэлээһини олохтообуппут 5-6 сыл буолла быһыылаах. Биһи айыммыт ким, ким барыта билэр саха ирин хайына үрдээх кылгас кэмҥэ кэлэн ааһар сирбит буоллаҕына ирэрэ От ыйыттан сир оҥорорго ити биһи курдук сиргэ холобура талахтаах, дулҕалаах сиргэ сир оҥоһуллар гына ириитэ биһиэхэ от ыйын диэкиттэн саҕаланар. Ол иһин онто күһүҥҥү тоҥоруулар кэлэллэр, зээппит буолар, ол иһин биир-икки ый симиэнэнэн үлэлиибит. Инньэ үлэбит наһаа түмүктэрдээх буолар. Холобур, техника күүһүн толору туһанан Бука бары өлбүтэ санаабытын онно туохтуубут, угабыт. Сиилэскэ буоллаҕына отделение агропима бэйэтэ көмө оҥорор тиэхиньикэнэн. Оттооһуҥҥа буолуо ити эппиппит курдук түөрт трактор сылдьар уонна 105 ити ыспытылары ыспытыны туттабыт, Исаковы туттабыт уонна пириэстээһинэн дьарыктанабыт. Ити курдук. Запчас боппуруоһугар үрдээх ырахатты үөскүүллэр. Бу өссө урут ити ааспыт сылларга Кэм техника саппааһа элбэх кэмигэр иһин барыта баар курдук этэ. Билигин буоллаҕына холобура быйыл былырыын кэлии олох суох. Быйыл абсолютно туох да кэлбэтэ. Инньэ наар эргэлэри өтөхтөрбүтүн урукку баалкаларбытын хомуйан быйыл сайын алдьархай ыараханнык хайылаатыбыт. Бу от киэнигэр. Сир оҥоһуутун киэнигэр эмиэ биир оннук. Холобура булуук быһахтара диэн тяжелый диска быһахтара итинник боппуруостарга үрдээх ыарахаттар. Инникитин оттон хайдах буолар буолла дьэ билбэтим. Уонна электро боппуруоһа үрдээх. Эмиэ барыта деписип баҕайы. Кыра да кыаллыы холга бириэмэ үтэриитин аһаа элбэх таххар. Гөгөй Осипович, эн звенон түөрт хайысханан үлэлиир Сайынын от оттуур, сир оҥоһуутунан дьарыктанар уонна үрдүгүнэн дьарыктанар, ону таһынан күһүҥҥү уотунан дьарыктанар. Мин саныахпар бу түөрт хайысханан үлэлиир звено сүрдээх киэн былааннардаах буолуохтаах. Онон эн туох санааттан күһүҥҥү уотун ылбыккын баһаста кэпсииргэ көрдьүһүн. Күһүҥҥү уотунан биһи дьарыктаммыппыт быйыл төрдүс сылы буолар. Түөрт сыл анараа өттүгэр биһи манна эмиэ сир оҥоруутунан үлэлии сылдьаммыт көрөр этибит. Үрдээх хайда эрэ Хаамай үүтүнэн, этинэн үптэнэн-астанан, онтон дохуоттанан үлэлиир дьоннор бу күһүн сүүһү буойар кэмигэр айас бааза тэринэн ылсан уоппут киһи туора түмүгү ылыы эбит диэн биһиэхэ санаа киирбитэ. Бу урукку өттүгэр буоллаҕына хайда эрэ күһүҥҥү уотуу диэн Биһи ойоҕостон көрө сырдахпына мээнэ формальнай соҕус курдук этэ, эл-дээл аһатар аһаппат курдук курдук этэ. Ону санаан бараммыт биһи миэхэ оччолорго Степан Христофоров диэн кэлин Российскай Федерация үтүөлээх механизатора буолбута, билигин бэйэтэ туһунан арендаҕа сылдьар. Ол киһибинэн сөбүлэһэн бараммыт биһи Үлэбит үмүрүйүүтэ күһүн бу сир тоҥуот саҕана ыһыллабыт. Онон бу ситэри биһи сүүһүтэ ылан бараммыт күһүн ыһыллан хаалбаккабыт эрэ откорманы ыламмыт сүүһү уотан көрүөххэйин. Бэйэбит сири оҥоробут күө үүнээйинэн да үүннэриэхпитин сөп. Уонна үчүгэй бааза тэриннэхпитинэ туом түмүктэрдээх буолуо дии санааттан боруобаланан көрөөрүммүппүт. Инньэ гынаммыт ити түөрт сыл анараа өттүгэр түөрт оҥхону кубуппуппут, бааза гын туттан ол дьыл наһаа хойутаан хаалбыппыт. Онно оттон бастакы дьылбытыгар иһин сөп соҕус 36 киилэ пирби 36 киилэни уоппуппут түөрт оҥхонукка. Онтон икки сылбытыгар буоллаҕына бу көрдөр туохпутун эрдэттэн дьэ бэлэмнэнэн, оҥостон, отун-маһын таһан, итэҕэстэрбитин эрдэттэн туоратан баран бэлэмнэнэн бараммыт оруобуна 45 хонукка 62 киилэни уоппуппут. Былырыын буоллаҕына, ити үһүс сылбытыгар буоллаҕына туохха механизированный буойуна оҥорбуттара анаатах Баайаҕа диэн бу отделениебытыгар. Ол хойутатаан ыланнар сүүһүбүт күһүн тиийэннэр балай эрэ үчүгдүк уойан бараннар күһүн тиийэннэр буойуна кэйэ сиппэккэ уонна халлаан наһаа күүскэ тымныйан онно кыра бүтэрбиппит. Ол да гыннар биэһэн иккилии киирэн ылбыппыт. Быйыл буоллаҕына уонна былырыын дөссө баазабытын дөссө көҥөтөн бу убаһаны буоппут киһи хайдах буолуой диэн сылгыны эрдэ арааран сылгыттан улахан сылгыны биэни кулуннаппакка уонна эбии кыһын аһаппакка балаҕан ыйын первый күнүгэр арааран баран биэлэри бэйэтин быканчаарыга ыытан уоттахха арааһата туора барыстаах буолуубут диэн толкуйдаан бараммыт сылгыһыт уолаттары кытта кэпсэтэн боруобалаан көрүөххэйин диэн эксперимент курдук аҕалаабыппыт. Сайын ардахтар кэмнэригэр итиннэ эмиэ ол сүөһүбүт баазатын таһыгар бааза тэриммиппит, оҥостубуппут. Үлэбит быыһыгар ол уотан көрбүппүт 36-лыы киилэни ылбыппыт привиһи убаһаттан. Былааммыт буоллаҕына суукка 360 грамм этэ. Үрдээх убаһалар дьэ били кыһыл оҕолу эмийдээх кыһыл оҕону араара курдук көрүүтэ-харайыыта кыайан аһаабаттара, иэбэттэрэ үрдээбит этэ. Ити быйыл икки өттүттэн хайдах эрэ дугуорба сатаан оҥоһуллубата. Инньэнэн убаһаттан чугуйуохпутун да баҕарабыт. Улахан сылгы буоллаҕына убаһаттан үөһэ өттүгэр, тыйтан үөһэ өттүгэр барыс боҕону киллэрэр. Холобура, биһи былырыын боруобалаан отучча улахан сылгыны аһаппыппыт. Ити иһигэр алта тый баар этэ. Оноҕостор бааллар этэ. Быраактаммыт аттар бааллар этэ, уонна биэлэр бааллар этэ. Балар сууккатааҕы били 60 күҥҥэ 85 киилэ биллибиттэрэ биирдии биэлэрэ. Ити ортотуна. Быйыл эмиэ итиннэ дьэ дуогабарбытыгар хайда эрэ эмиэ тыл тылбыта киирсибэтибит ылгы боппуруоһугар. Чэ хайдах буолар. Билинэ балаһыанньа бириэмэ баар курдук да хайыыллар. Билин оттон сүүһүнү буоллаҕына быйыл да оттон урукку туохпутуттан ыһыктыбатарбыт диэн. Бу күннэргэ бу билигин араара сылдьабыт. Ол буоллаҕына сүүһүлэрбит баазаларын итиннэ оҥорон туруорабыт. Күһүн сиэхтээх отторун ол бүтүннүү таһыллан тураллар. Бу буоллаҕына сүүһүлэрбитигэр уонна ыһыгылаах былырыын ыһыгылаах тардэхпинэ биһи сыл аайы маннык бу баазабыт таһыгар этте аҕыс гаалаах бу былыргы быраҕыллыбыт ити хотон таһыгар бу ноһуомугар сир оҥорбуппут уонна мантан сыл аайы ылгым үүнүүнү ылабыт быйыл даҕаны үчүгэйдик үүнэн турар маны буоллаҕына сразу комбайны комбайны раздатчигынан итиннэ ол сүөһүлэбитэ тарҕатан биэрэбит. Сүөһүнү күһүҥҥү уотуну игинэн маннык пропагандалыы киһиттэн адьас уойара биллэр буолар. Ким барыта өйдүүр сөп. Сууккатааҕы биллии 1200 граммҥа иһин биһи тиэрдитэ илдьибиппит. Уонна оттон хаамай бүтэһиктээх уотуу диэн эппит үүппүн мантан кэлэрин быһыытынан киһи өйдүөн сөп. Читирдик. Георгий Осипович, эн звенон элбэх сыллаах оту үүннэриигэ идэтийдэ. Эн үлэһит уонна салайааччы быһыытынан Саха сирин усулуобуйатыгар элбэх сыллаах оту үүннэрии төһө барыстаабыт дии саныыгыный? Элбэх сыллаатынан Это билбиппит бутун аҕыйах сыл буолла. Алта-сэттэ сыл буолта буолуо. Бастаан кыайан өйдөөбөт да этибит хайдах от ыһыллары биһи бурдук эрэ ыһыллар таатыны билбэт курдук этибит оччолорго. Билигиттэн анаан көрдөххө сөпкө гыммыт эбиппит. Бу элбэх сыллаах от сири оҥорон кини үүнүүтүн хомуйдахха ханнык даҕаны дьылга уопсайынан бу биһи Сахабыт сиригэр мин бу дойдуга Баласния Сибирский диэн оту уопсайынан үүнэр эбит дии саныыбын уопсайынан биһиэхэ кини почвата арааһата сөп түбэһэр быһыылаах. Биһи оҥоро сылдьыбыт буоллаҕына барыта ыарҕа бу талаах этэ барыта дойдулар үгүс бырыһыаннара. Үчүгэй сирин буоллаҕына туох бааһынаҕа ылбыппыт. Урут бааһынабыт буолу баайаҕа мин өйдүүрбэр бастаан үлэлии киирэрбэр 130 тухасты гаахыр баар этэ. Билигин буоллаҕына арааһата 700 гаахыр буолбута буолуо. Бу туох бурдугун гиэнэ. Онтон үксүн зеленкадан хомуйабыт. Элбэх ыллаан иэнэ буоллаҕына тыһыынчаттан тахсыбыта буолуо. Тыһыынча гаа курдук буолбут буолуохтаах. Ити тугунан аатах билэр буолуохтаахтар. Элбэх ыллаах от Биһиги усулуобуйабытыгар Киһи сиргэ сүрдүк үлэлээн, киһи сүрдү сиргэ сыһыаннастаҕына, мин киһи эрэйин биэрэр отунан ааҕабын. Ханнык бары коллектив бастыҥ үлэһит дьоннорунан биллэр уонна аатырар. Эн дьонун дьоно чахчы да түмсүүлээх, тэрээһиннээх, эйэлээх, үлэһит буоланнар сыллата үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэн эрдэҕэ. Онон сибээстээн Зенон бастыҥ чулуу дьонун тустарынан кэпсээрэ. Бригадам иһигэр 80 сыллаахха мин аан бастаан бу ити үрдүк диэн аатырар оччолорго туохха 80 сыллаахха бу миин вот оҥорбуттара итиннэ окко наһадьыбытым. Онтон ыла бу 80 сылтан ыла бииргэ сылдьан үлэлээбит киһим Малгин Гаврил Константинович бу киһи комбайнер даҕаны, суопар даҕаны, тракторист даҕаны барытын кыһыннары-сайыннары урут кыһын Кармасыахха даҕаны бииргэ үлэлээбит, билигин да иккиэн бииргэ сылдьабыт. Да үчүгэй үлэһит киһилээхпин. Уонна Андросов Алексей Егорович диэн эмиэ 80 сылтан бииргэ сылдьабыт. Итини таһынан Мандаров Егор Васильевич диэн киһим эмиэ туллар тутаах үлэһитим, сварщигым, тракторист, хайа баҕарар техникаҕа сыста охсон олорор бэйэтин техникаҕа улахан сыһыаннаах киһи. Биирдэ даҕаны кини кыыһыран, тымтан сылдьарын көрбөккүн, күлэ-үөрэ сылдьар киһи. Уонна дьыаланы быһаарсан, особо быһаарсан маннык гыныахха диэн биир кэм сүбэлэһэн сылдьар киһим буолар. Бу эппит киһим Андросовым буоллаҕына эмиэ миллиондук киһи. Кини бэйэтэ тракторист, Киргизстан диэн ити турар пириэстэргэ хаамай да маастарым кини. Хаһыс, бэһис хаһыс сылын ити тэрилинэн үлэлиир. Ити тэрили үрдээх уустук тэрил ити. Итини кини баһылаан көһүлээн үлэлэтэр киһим. Күһүҥҥү өттүгэр буоллаҕына бу Алексей Егоровым эмиэ биир бу сүүһү көрүүтүгэр уу-хаар баһыыта эмиэ барыта киниэнэ. Уонна ДТ тыраахтарга Попов Гаврил Васильевич диэн баар. Бу киһи 70 тохтоолкас 85 сылтан ыла сир оҥоһуутунан дьарыктанар аан маҥнайгы хамсааһыҥҥа кини кыттыбыта. Онтон ыла сылдьар. Билигин бу доруобуйатынан арыый мөлтөөн урайа сылдьар гынан биһигиттэн арахсыбакка манна биир коллектив үлэлии сылдьар. Эмиэ барыны барытын быһаарсан саамай эмиэ дьыаланы өйдүүр балаһыанньаны биир быһаарсар киһинэн ааҕабын. Итини таһынан Андросов Уйбаай Баанабыс диэн эмиэ оҕо эрдэхпиттэн бииргэ үөскээбит киһим. Бэйэм бииргэ төрөөбүт убайым Савин Николай Николаевич диэн кырдьаҕас тырахтарыыс Шамаев Феликс Дмитриевич диэн эмиэ быты кырдьаҕас тырахтарыыс манна иһин оҥоруохпутуттан бииргэ сылдьаллар. Бүлүүскэ Андрей Егорович диэн эмиэ кырдьаҕас тырахтарыыс былыргыта устуоҕа өнүллээбит сир буолан оҥорбут киһи. Бу киһи өй-санаа өттүнэн барыбытыгар сүбэ-ама буолан маннык гыныаххайын диэн ыйан кэрдэн биэрээччи киһибит. Билигин да биһигиттэн туораабакка бэйэбит бэйэбитин кытта тэбистэн үлэлии сылдьар. Уонна бу элбэх баҕа киһи биһи уонна дуола билигин ахсыыбыт. Бу дьону барытын аһатан-сиэтэн Үөбүтүн тайаҕын таһар Башарин Тимофей Афанасьевич диэн повардаахпыт. Бу киһи эмиэ сылдьыбыта. кэккэ сылларга үлэлээн кэллэ. Билигин да сылдьар баҕалаах. Дьиэбитин уоппутун барытын көрөн, истэн, биһи дьиэ-уот үйэ-тайаа боппуруоһугар аһылык боппуруоһугар туохха да кыһаммаппыт. Киһибит барытын үрдэттэн оҥоро сылдьар. Уонна бэйэбит испитигэр эмиэ ону-маны айар, оҥоро сатыыр табаарыстардаахпыт. Уопсайынан бары биир санааны сылдьар буоламмыт, бары биир тылынан бары уһуннук сылдьыбыппыт, эдэр да уолаттар бааллар. Эдэр уолаттар буолла сылдьыбыттара эмиэ үс-түөрт сыл буолла. Ол уолаттар буолла эмиэ олох биһиттэн барыахтарын баҕарбаттар. Бары бииргэ үлэлээн ити көрөгү курдук үс дьиэни туттубут. Мундатын баанньык игин олорор усулуобуйабытын үчүгэй гына аһатыыбыт. Оччоҕуна эрэ үлэбит таххыылаах булуон сөп диэн эрдэттэн төрүт толкуйдаатыбыт. Онон билин дьиэ-уот олорор боппуруос быһаарылынна. Бааза барыта баар курдук буолла. Онтон инникитин да өссө туохтаан көрүөхпүт. Сылдьан көрүөхпүт да олохпут-дьаһахпыт уларыйа турар эбит да. Сиргэ хаһайыны сыһыаннастахха эрэйин уончадан төлөнөр диэччилэр. Петр Ичеват агрофирма председателэ, Саха Республикатын үтүөлээх агронома, Ленин орденын кавалера Семен Григорьевич Жирков чахчы сиргэ хаһайыны сыһыаннаһан үгүс сылларга үрдүк көрдөрүүнү ситистэ. Маныаха эн тугу этиэн этэй? Семен Григорьевич Жирков биһи агропима председателэ, уруккута совхоз дириэктэрэ. Бу дойдуну төрдүттэн уларытан оҥорууга аан бастаан кини этии киллэрбитэ. Манна оттуу баран иһэн от дьыбынуутун көрө сылдьан кини легковойунан айаннаан иһэн инде кэпсэтии барбыта. Бу иһирдэри барытын оҥорбут киһи диэн көннөрөн оҥорбут киһи, бу талахтарын ылбыт киһи киһи тугу эмэ көрүө эбитэ буолуо диэн кини эппитэ. Мин ону бу үрдээх үчүгэйдик эттэ дии санаабытым. Кини онтон тугу да быраҕан туран биирдии отделениеҕа барыта тыраахтар баар. Онтон иккилии-үстүү тыраахтары улахан тыраахтары ылан сиргэ бырахтахха хаһаайыстыба даҕаны отделение даҕаны окко улаханнык оҕустарыа суоҕа диэн этэр этэ урут. Онон сири оҥоруоххайын диэн идеяны кини көтөхпүтэ. Онтон хаҕаламмыта биһи туох даҕаны от оттообоккобут эрэ наар сири оҥоруунан дьарыктаммыппыт. Кини бэйэтэ мэлдьи кэлэн көрөн, истэн, манан оҥорун, итинэн оҥорун диэн даже бу турэһирбитин бу турэһиргэ эппитэ кини этэр этэ туох диэн. Бу ноһуомнаах сир былыргы хотон таһа биир гаата биэс гаа тэҥнэһиэҕэ. Бу иһири хайаан да оҥорун диэн, бу манна үрдээх элбэх маста, отто, дьаабы баҕайы дойду этэ. Ону билигин көрөргүт курдук бу туохта үүнүү бөҕөнү биэрэн сыл аайы тугун бэйэтин быйаҥын биэрэ турар. Билигин буоллаҕына бу кэнники сылларга наар талахтаах, дулҕалаах, куһаҕан сирдэрбит бу мантан Алдан диэки баран истэх аайы дьэ кэҥээн-уһаан, дьэ элбээн туох да тугу да туһалаабакка сытар сирдэрбит да баһаамнар. Бу сирдэргэ биһи түөрт-биэс сылтан ыла наар олорго киирбиппит. Ол сирдэри тиэрэ быраҕан, эргитэн үлтүрүтэн, онно ытыһан, Эван Гаврильевич буоллаҕына бииргэм кэлэн көрөн-истэн, бэйэтинэн үрдээх улаханнык интириэһин болҕомтотун биһиги оҥоһуутугар уурбута. Уурар даҕаны. Билигин да уура сылдьар. Бу быйыл Хараларга оҥорбут сирбит эмиэ бутун ынырык ыарахан баайга оҥордубут. Билигин уус таатталар харалар холбоһоннор эмиэ оҥоро сылдьаллар. Бу соторутааҕыта баран манан кэлэн ааһан иһэн көлүйэ сылдьан барбыта. Айын эмиэ кэлэн тугутан кэлэн эргийэн туох тубуу боо буолан бастаан хайдах эрэ санаабыт түһэн быйыл сир оҥоруу оһохпут дуу дии санаабыппыт. Эйин барыта этэҥҥэ буолан эрэр. Чэтирдик оны сүүрэтирим буолла. Рыба. Bir soba, iki soba, üç soba, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Яша. Яков. Киһин билигин мантан көтүтэр гымматта. Хуахи билигин Ити кини массыыната да? Бэт билигин да бириэмэ баар. Онон эһиилги Даша дьылга хорох-хорох хаһаайыттар успейдиахтарын сөптөн биһиги кыратык эрэнэ саныыбыт. Ону тасатынан билигин от сиэмэтин атыылаһыыта, техника атыылаһыыта уонна тиэхпитин курдук өссө даҕаны сүүрбэччэ отучча хонукка сири кытта үлэлиэххэ сөп диэн биһиги оннук соруктаан ыытан уонна эһигиттэн тиийбиккит кэннэ ыйытыахпыт диэн расчеттаах этим. Онон билигин ити көрөн кэллигит, туох баар хайдах үлэлэнэрин барытын, хайдах корулларын, онтон хайдах сиэмэ ыһылларын ити өттүн көрдүгүт. Билигин көннөрү тылынан боппуруостарга эппиэттээһин, ону тас өттүнэн ото кэпсээн, манна үлэлии сылдьар табаарыстар Сопхуос агрофирма директора Уйбаан Көстөҥү Сылванов Минсельхоз управлениетын начальнига Дьэ уонна бары интириэһиргиир табаарыстары атын доруйаттан табаарыстартан ыйыталыахха, кэпсэтиэххэ сөп диэн биһиги уһуннук элбэхтик дакылаат эҥин оҥорбоккобут быһаччы рабочай кэпсэтиини ыытыахпыт диэн расчеттаан кэллибит. Онон билигин тылы биһиги улаханнык ытыктыыр саамай кырдьаҕас республика кырдьаҕас директорыгар Жирков Семен Гавриловичка биэриэххэ диэн, ото кини бары бэйэҕит билэҕит, онон мин тугу да үгүһү элбэҕи этэ барбаппын. Онон Семен Гаврилович баһаалыста. Эһиги бүгүн барытын көрдүгүт. Ону подробно быһаарар необходимо суох быһыылаах. Үстэ истиэхтээр биирдэ көрбүт ордук. Иһин кырдьык уһуннук мин бу холкуоска холкуоска үлэлээн үлэлээтим. Ол устатыгар быйыл 40 сыл. Ол устата дьиҥнээхтик сир оҥоһуутунан бу 67 сыл. дьарыктанар. Ол иннинэ бу сир оҥорор аналлаах тэрилтэлэр үлэлиэхтээхтэр диэн онно найылааһын буолбута. Итиэннэ хос способунан үлэлиири иһи урукку систиэмэбит салалтабыт сөбүлээбэт, барыта подряднай тэрилтэлэргэ тутууга даҕаны сир оҥоһуутугар техника да биэрбэт, үбү да биэрбэт. Подрядтан туһаммыппыт диэн 13 тыһыынчаға сирин дулҕатын астарбыппыт. Ол дулҕатын астаран баран онтон улахан туһаны ылбатыбыт. Дулҕата анньыллыбыт дьэ үлэ буоларын эһи бэйэҕит билэҕит. Үчүгэй этэ алаас иһирдэригэр туохха дойду иһигэр үрэхтэр дулҕаларын астаха ол эрэ ходуһа буолар. Ити үрэх сирдэр кэннэрэ туга сирэ түһэн күөл буолан диэн, муох буолан диэн. Инньэнэн биһиги онтон ханаабыппыт хоту сөптөөх эппиэг ылбатыбыт. Онон бу кэнники дьылларга бэйэм күүспүн оҥорорго холонон бараммыт үрэххэ, үрэх ирдэргэ, намыһах ирдэргэ идэбит эмиэ тахсыбатаҕа. Биһи сииктээх сиргэ олоробут, инньэ техника идэтэ тахсыбат, түһэ турар, сайын чээрэтигэр эрэ үлэлиигин, онно буоллаҕына бүтэһиктээх сыыкылын кыайан үлэлээбэккин. Трактор хоруттаҕына диискэлии кыайан киирбэт. Дальше киирбитин үлэлээбэт. Инньэ гынан ити бу дьиэни биһиги тугу аллараттан үөһэ тахсаммыт ити ыарҕаҕа киирбиппит. Ыарҕаны буоллаҕына ити урут биһи понятиебытын астаран иһиэхтээх этибит. Ону буоллаҕына эмиэ астарбыт дулҕа ыарҕабыт суох буолан боруобалаан кустарнай булуунан хоруттарбыппына көмөн кэбиһэр эбит. Онтон эрилэр оҥостоммут дьиэтэ алта иһиттэ сылтан оҥоһуллубут. Ол түмүктэрдээх буолла. Холобур, биһи бааһынаҕа анаан ыарҕалаах да сир, үрдүк сиргэ оҥордубут, намыһах да сири оҥордубут. Онно билигин 2146 гаалабыт. Алта ырааттыгар 1100 гаалаах атыбыт үһүгэр. Онтон 1260 Зеленкаҕа уонна туораахтаах култууранаан бараммыт Зеленка кубулуттубут 506 гааны сиилэскэ тутуннубут 370 гаатын паар буолла. Элбэх сылга анаан 2527 га сирин оҥорон ыстыбыт. Онтон 1487-тин окко хомуйдубут. 604 гаата 91 сыллаах хомуур ити кэлэр сылга хомуллуохтаах. 400 гаата бу быйылгы буолуохтаах. Сороҕо ыһыллан, сороҕо ыһыллаары турар. Ити буоллаҕына тыһыынча эһиил хомуллар, уонна эһиил хомуллар. Тугу итиннэ сүөһэ аһылыгар бу ыһан үүннэрбит оттон итиэннэ сөлүөккэттэн хомуллубут от от 73 бырыһыанын ылла. Сиидэ 100% буолла. Үүнүү элбэх сыллаах от 12 иһин 70 киилэни биэрдэ биир гааттан. Итинник буоллаҕына сорох куһаҕан үүнүүлээх сирдэр бааллар. Сорох үчүгэй үүнүүлээх сирдэр. Ити баһаан элбэх оту биэрбит да баар, олох киһи мыынар да оту биэрбит баар. Сөлүөҥкэттэн сөлүөҥкэ буоллаҕына иккилии туонна иккилии үс тоҕус уонна киилэ оту биэрдэ биирдии гаатыттан. Сиилэс буоллаҕына күөх маасаннан 117 аҥаар туоннаны биэрдэ. От хомууругар интенсивнэй технологияны бу кэнники сылларга сайыннарбыппыт инньэ гынан быйыл кириэстээн итиэннэ ыспытынан 75 бырыһыанын оттоммут оттоотубут. Итиэннэ кыһыҥҥы кыстыыр кыбыы таһыгар хотон кыбыытыгар ити оттоммут от 32 бырыһыанын тастыбыт. Ити иһигэр эһиги көрбүккүт буолуо ити Уолба диэн биир кыра дэриэбинэ аахсыппыт буолуо. Итилэр дьэ 85 бырыһыанын примерно бэйэлэрин кыбыыларыгар таһаллар. Сирдэрэ компактнай, инньэ чугас, инньэ таһаллар. Онтон бу дьоннор элбэҕи таһаллар. Онтон баайаҕа таһар, Уус Таатта таһар. Дьэ билигин бу. Эһиги кэлэн бу көрө олорор отделениеҕыт бу Потапов звенота тугу бу кэнники сэттэ сыл устатыгар Хаҕаһыны тыһыынчаҕа 158 гааны оҥордо. Киниэхэ билигин ходуһатыгар баар тыһыынча ходуһатын элбэх сыллаах от 1102 гаа ыһыллан турар. Итиэннэ 686 гаа сирин бурдугу уонна селенканы ыста, 130 гаа сирин паардаата. Хомуйда, окку хомуйда тугу Элбэх сыллаах оттон 622 туонаны, Дьөлүөҥкэни 430 туонаны, то есть хыыстардым. Окко тугу 622 га элбэх сыллаах оту хомуйда. Дьөлүөҥкэҕэ 430 гааны хомуйда. Чиилэскэ 256 гааны хомуйда. Инньэ гынан сиэннэй ыһыллыбыт ити кормопроизводство сиртэн 1308 гааны гаһерин хомуйдулар бу дьон. Туохтаатылар инньэ гынан ити полевой кормопроизводствоттан заготовкалаабыт отторун 76 бырыһыанын ыллылар. Сиилэстэрин буолла 3 762 туоннаны 100 бырыһыан итинтэн ыллылар. Нет. Таах дьэрэ томполо. Эһи хайдах Итиннэ эбэһээтинэ киирэр. Ити туойа тахсан хаалбыт сиргэ минеральное удобрение туһу үчүгэй отулбаккын. Бэттэх хал, бэттэх отторугар истэ көмө. Таажа томполор хайдах үлэлииллэр эбит ону истиэххэ. Бүгүҥҥэр онтон ити сир оҥоруутунан совхозтар бэйэлэрэ прямо прямой дьарыктара онтон кыра. Биһиэхэ агропромхимия дьарыктанар. Уонна бу маннык майгынныыр син үрэхтэр баалларын бааллар. Только үгүс эҥэрдэрэ ити Охлопков аатынан совхозка бааллар. Ол эҥэргэ буолан агропромхимия бэйэтин баазата онно баар. Инньэ гына кинилэр дьарыктаналлар. Оттон технологията буоллаҕына бу манна майгынныыр. Только хорутуутун кустарнай булук булбатах көннөрү четырехкорпусный булугунан бараллар. Ыарҕата кэлэбит. Ыарҕата буоллаҕына кыһыҥҥа түөрэннээтилэр. Уонна улахан массыына көрсүөккөтүн Дьэ, дьаан истиҥ эрэ, ол тамполарын дьэ ыарҕаҕын анньа сылдьаллар күһүҥҥү өттүгэр. Уонна хайын буоллаҕына ол хоруталлар. Хайыҥҥа өттүгэр хорутан барытын доработкаҕын тиэрдэллэр бүтэһигэр. Уонна онтон элбэх аһыллаабытынан эмиэ бу аҕыйах аһыллаабыта дьарыктаммыппыт. Ол ыһыытын ыһан онтон хаҥа дьэ билэн эрэбит киили бу диэн чахчы туһалааҕа. Уонна оттон урукку өттүгэр биһиги эҥэргэ Яковлев Март Романович үлэлээбитэ. Инньэ гынан ити Правда холкуос эҥэргэ маннык биһиэхэ үрэхтэр суохтар. Уже барыта кырдаллар бааллар барыта оҥоһуллан тумул сир буолан биһиэхэ туохпут гектарбыт сирбит кыараҕас. Ол бааһыналар билиҥҥи аҥардыы зеленкаҕа наһаа үчүгэй үүнүүнү биэрэ тураллар. Быйылгы дьыллаахха биһиги среднем 2 3 тонна олоробут гектартан зеленканы. Сиилэс среднем 10 хэттэттэн 100 тонна аадылар. Биир гектартан ыллыбыт. Туран бу бэйэм дойдубар кэлэн кыра дьахтар долиналарга бу сири оҥорууга кырдьык даҕаны Георгий Осипович биригээдэтэ Хүҥкэнээхин ону үлэни оҥорбут эбит диэн бэлиэтии көрдүм. Мин манна оттон оҕо сылдьаммын барытын оттообут сирдэрим Хайдабын көрөн быйыл олох билбэтим ааттарын умна ааспыппын. Тэйбитим хинэ өр буолла. Таактан тугу этиэхпин сөбүй уопсайынан. Уотра уопсаны үчүгдүк үлэлииллэр эбит. Онон возможность бар булан бу маны үчүгдүк манны поддержкалаама маны дьону геройга түһэриэххэ баар эбит диэн мин көрдүм. Та өссө буоллаан манны этиэхпин баар. Тон биһи Амма өрүс эҥэрдэрэ хири оҥорон кэлбит дьоннор ол иһин бу бары уопуттаах буллахтара буолуо хоппостубут дириэктэрдэрэ Амма өрүс эҥэрдэрэ суохтар. Бүгүн манна Таатта баһын бу Таатта үрэх баһыгар баар икки хоппуос дириэктэрдэрэ уонна ол нэһилиэк кулубалара кэлэ олороллор. Кинилэр сирдэрэ эмиэ бу биһи баайабыт сиригэр сүрдээҕин маарынныыр. Ол иһин сүрдээҕин бүгүн көрөн элбэххэ эрэ үөрэннэ быһылаа ити бэйэлэрэ иһиттэхпинэ мининэн атастаһаллар, кыдьык маннык гыныахха баар эбит диэн. Оттон мин бэйэм тэрилтэм туһунан кэпсиир буоллахпына уонна бу сири биһиги тэрилтэбит хайтан оҥорой дии буоллахыттан Иллэрээ сыллаахыта бу биһиги сылга 500 гектар туттаран испиппит. Быйыл буоллааттан дьыл хонугу бу рынок ыгар тыына билиннэ, үп иһин кэлбэт буолла. Техника да ыггарын иһэринэн аммыт быйыл 205 гектар бу туттара сылдьабыт. Быйыл биһиги ол 205-тан 190 гектара хайыҥ үлэтэ насиена туттарыахтаахпыт, хайыҥ үлэнэн оҥороммут. Ону болтун эмиэ датыларынан үлэлээммит основной ити дискаларынан уонна ити ПВН полтора диэн ити приза барбыт болотнай диэн иннинэн үлэлээммит туттара сылдьабыт. Ол биһирдэрбит маннык наһаа элбэх талахтаан иһиндэр буолбатахта иннинэн технологията улаҕатын. Уонна онтон кыһын ыраах бу сопхуостарга дулханньаммыт анньыбыппыт. Бу манна уже дулханньытын иһирэллэр эбит. Дулханньыта манна мин кыра эрдэхпинэ уже анньыллыбыттара бу үрэхтэр бары. Уонна уже онтон улаатан бара уже муох булбуттара ол бүгүн ити хэбэн этте уже бихонтон тэйдибит диэн. Биһиэ оллаттан дулханньыта диэн ол ыраах сопхуоста хаанды билигин да анньабыт. Хин онтон отололлор быһылар. Уонна Уостанатан уолаттары үчүгдүк үлэлииллэр эбит дии санаатым уонна мин бэйэм ити кэрийэн көрөн бараммын боппуруос эбитэ дуу или маннык күрүөлэрин боппуруоһун хайдах дьаһаналлар эбитэ буолла диэн ити көрдүм. Ханан да күрүөнү көрбөтүм, тарааһа манан барыта быһыллан турдаа буолуо көрдөхпүнэ. Онон манан эмиэ сылгылар курдуктар. Биһиэхэ ити хочоҕо Амма хочотугар хаамай улахан боппуруос күрүө боппуруоһа. Холобура биһи быйыл тэрилтэнэн 10 километр иһири оҥордубут күрүө. Сыл аайы оттон туттарабыт сопхуостарга. Ити күрүө оҥоһуута буоллаҕына бу баайаҕалар эмиэ сүрдээх бэйэлэрэ самобытнай дьонно диэххэ наада кинилэр күрүөнү ити дьөлөн оҥороллор хаҥалох диэки. Онтуктара эмиэ сүрдээх дьоннор бу кэлэн ааһан баран иһэннэ көрөннөр сэргииллэр биһиэхэ буоллартан барыта тоһоҕо хааллар буолла. Билигин тоһоҕон эмиэ ыараата, иннээтэ быһыылаах. Уонна бэйэм баҕа санаам диэн мин лично бу боростуой дьон үлэтин көрөммүн сүрдээҕин бэйэм үөлээннээхтэрим бииргэ үөрэммит уолаттарым бырааттарым да бааллар манна көрөн сөхтүм уонна бу дирекция уонна хаччылын иһин көрүөхтэрин наада эбит. Билиҥҥээҥи да дуобардара суох эбит, твердое обещание баар эбит, ол наһаа үчүгэй кырдьык директор обещание да хаһан ол тылга тура буолуохтаах хамнас көрүллүөн наада эбит, бу дьоннор олохторо яхтара тупсарыгар онтон бары хайысхаларынан үлэ ыытыллыан наада эбит. Муусана молодежь үлэлииллэр эбит. Уонна онтон дириэктэрдэрин убаастыыллар эбит буолан мен санааппа күнүрү түнүрүлүүллэр эбит. Билигин дьон санаата уларыйан турар бу манна айдаара дьоннорун истибитим кыдьы үрдээн үлэлииллэр эбит диэн. Дьон билигин элбэх хаччы үлэлиир, хаҥа техника үлэлиир, уолаттар бу мантан бу көрөгү курдук. Туох баарын олох түүннүк өстөйүллэр эбит. Онтон Чурапчылар биһиги сиринэн үлэлии сатыыр үлэлээх дьон буолбатахпыт. Маҥнайгы семинар бу илинэҥэргэ биһиэхэ мындаҕайы буолан турар, элбэх ыллаах оту үүннэриигэ. Онно даҕаны кырдьык биһи холобур буолан, мындаҕайылар үрдээн манна ылсан үлээбиттэригэр Николай бэйэтэ тахха сылдьан, биир улахан кырдьаҕас дириэктэрбитин Сергееви этэн тура дьээн бу саҥа өйдөн өҥүн сир үлэтэ дьэ киистэнэ киссээри гынным быһыылаах диэн. Бу бэйэн атылыы мындаҕайыларын бачча элбэҕи үүннэрэн, сиэмэни атылыыр буолбуттарын кэннэ диэн. Онтон ыла кырдьык күүскэ ылсан, конзаводынан аатыра муҥута үрдээн элбэхтэ ылыста кэлэн иһэн баҕар ити массыына айаннааччылар көрөргүт буолуо ити куоракка баран иһэн үрэх барыта элбэх сыллаах отунан ити туора үрэхтэр онтон атын ити эрэликтэр эппит курдук эмиэ үрдээн ылсаллар дьэ ол гынан баран технология биллэн турар барыбытыгар тус-туһунан биһиги сирбит-уоппут наһаа таҥхахай сиргэ тэтэргэ дылы өрүстэр кирбиилэри олорор буоламмыт уубут наһаа түргэнник куотан хаалар инньэ кураанныырбыт оттон Этэргэ дылы, 5 сылга 3 сыл кураанныыр 2 сыл аргыччы өрөмдөрө көрөбүт быһыылаах. Онон уу суох буолан, араастаан оҥоро сатаабыппыт, биллэн турар, үчүгэй эфири биэрбэт. Ити өрүс эҥэрбит биэрэр. Өрүс эҥэрбити биһиги нуотараҕа таххаммыт, нуотара сиригэр уотугар эмиэ үлэлээн көрдүбүт. Уол үлэлээбит сирдэрбитин дулҕа астарыытынан саҕалаан, уонна ити этэргэ дылы кустаарынан да үлэлээн, Только биһи бу технологияҕа арыычча этин эһиги передовой технология именно кустаардаан баран ол кэнниттэн түөрт сыл кэнниттэн хат эргитити биһээ биллэн турар саҥа. Итини биһээ тутта иликпит диэн этиэххэ наада. Ити туттуллар түбэлтэтигэр биһиэхэ биллэн турар динчээй сиргэ төһүрдээн барыа этэ. Биһиги талахпыт барыта үксүгэр дулҕалаах иргэ баар буолан, дулҕаны ордук ПМК-лар үлэлии сылдьыбыттара эриликкэ Ол үлэлээн баран дулҕа кыайан кырбаммакка араастаан силиэтинэн ити дисканан бара сатаан баран ити Виктор Егорович бэйэтэ этэр ыксааммыт, туттарарбыт саҕана туох баар хонтуораны барытын дьахталлары, эр киһилэр барытын таһааран субуотунньуктаан, бөкүнүйэ сылдьан дулҕалары массыына тиэрдэн баран, тиэйэн баран кытыыга таһааран, ол кэнниттэн сдача барар диэн. Онон ити бэйэбит икки ардыбыт ити үрдээх чугас курдук олоробут гынан баран, технологиябыт атыттара үрдээх уустуктар. Уонна этэргэ дылы ити почвабыт бэйэтин даҕаны гуунустара, чарааһа, халыҥа, ону таһынан чэ саамай улахан уубут боппуруоһа биһиэхэ араас элбэх ыарахаттары үөскэтэллэр. Билин этиэххэ наада бу манна көрбүт ити Потапов Георгий Зименотын наһаа үчүгэйдик үлэлиир эбит. Наһаа элбэх киэҥ сири. Уонна этэргэ дылы бэйэтэ олохтору бэриниилээхтик билигин ырыынак үйэтигэр кыраны аахсыбакка даже дуогабара суох ити үлэлээһин диэн билии кэмҥэ олох даҕаны табыллыбат быһыылаах биһи дьоммут билигин дуогабара суох олох хапсааҕа кэмнэрэ буолан турар кэмэ. Уонна биһиэхэ Чурапчыбыл таарыйа кэпсээтэххэ наһаа крестьянскай хаһаайыстыбаҕа бардыбыт. Ити мааҕын кырдьаҕас убаастыыр дириэктэрбит сөпкө этэр, суон тиит этэргэ дылы, мээнэ охтон өлөн биэрбэт, хайдан биэрбэт. Биһи уола өйдөөн ыһылынныбыт, ону эһиги көрө-билэ сылдьаҕыт. Мин бэйэм лиичинэн бэйэм мнением, оттон төһө даҕаны этэргэ дылы консерватордар диэбиттэрин иһин, наһаа ыһыахпын баҕарбаппын. Дьэ ол үрдүнэн биһиэхэ түөрт крестьянскай хаһаайыстыба ассоциацията баар буолла. Ону таһынан түөрт кыра бэйэтэ аатыра уларыйан коллективнай предприятие диэн аатырабыт. Бэйэтэ эмиэ тутула уонна туох баар үлэтин-хамнаһын быһаарара сопхуос курдук. Ону таһынан түөрт сопхуоспут хаалла. Дьон тугабытын ыһаарыбыт билигин сүүрүү-көтүү туох да баһаам. Билигин 15-кэ сессия буолуохтаах, олох төрүт ити аҕай хонугунан. Онно боппуруоһу бэлэмнээн киллэрин дьэ бу быатын нэһилиэгинэн барар гына быһааран олороллор үөһээ өттүгэр. Ону өрө үһүөргэ ыксаан чэ бу хас биирдии киһинэн нэһилиэгинэн мунньахтыы охсун диэн. Уон мунньахтаан бараҥҥыт дьэ бу хайата буоларын быһааран бу кыстыкка киирээри олорон бу алдьархайга биллэн турар биһи ылларбыт олох табыллыбат. Өссө бу кыстыкка кыратык кэпсиир буоллахха, 18 тыһыынча туонна отулуохтаах дьоннор, онон общественнай сүөһүнү таһаарыахтаах дьоннор кыайан ылар кыахпыт суох буолла. Атын сиргэ биһиги 6 тыһыынчаттан туоннаттан ордугу оттоотубут. Ону таһынан атыылаһыыбыт ити 4200 туонна буолла, андас тиийэр таһар үлэбит. Бу кыһыҥҥы кыстыкка 10 тыһыынчаттан тахха төһө да биһи тиийэр таһар үлэҕэ уопуттаахпыт иһин, хаһан даҕаны манныгы оттон мин үлэлээтим доҕору тиийэн таһа көрө иликпин. Тиэр таһар үлэлээбитим 5-6 сыл буолла. Онон дьэ саамай уустук кыстыкка кэлэн олоробут диэххэ наада. Дьэ итини этэн туран мин билигин манна үлэлээбит бу сир оҥоһуутунан дьарыктаммыт Потапов звенотун наһаа этэргэ дылы героическай үлэни-хамнаһы оҥоро сылдьар. Бу эҥэргэ илин холобур буолуон буолбут эбит. Төһө даҕаны кини сирин условията төһө да барыта хаптаҕай буолбутун иһин, биллэн турар бу киһиттэн барыта тутулуктаах. Киһи ис санаатыттан бу чахчы наадалаабыт үлэлиир буоллахха бу төһөнү баҕарар оҥоруон сөп эбит бу 18 киһи диэн ити биһиги барытын биллибит көрдүбүт. Уонна итинник барытын мин бэйэм оттон сылдьыбыт сирбэр оройуоммар тиэрдэ сатыаҕым. Та кэрийэрбит элбэх. Дьэ дии онон баарыахха наада бу маннык сири кытта сыһыан. Этэргэ дылы биһи баччааҥы куосуманан көһөт көтөһөрүттыбыт, сиргэ өттөнөрбүт, сири кытта эн-мин дэһэрбит саха киһитигэр кэллэ быһыылаах. Уонна били ырыынак диэн этэргэ дылы сиир да бурдукпун моһуоктаары турар быһыылаах. Онон сири кытта сыһан олох тосту тубустаан эрэ дьон буоларбытын чахчы биһи өйдүүбүт. Манна олорооччулар бары өйдөөн да кэлэн олорор дьоҥҥут. Онон сири кытта үлэлиирбит наадалаах. Дьэ, уонна сол вопрос баар. Таар Дүпсүн совхоз директора. Уус Алдан урукку 7-8 сопхуоһа билигин биирдии нэһилиэктэринэн баран 18 сопхуос буолан олоробут. Таайта билигин инник 18 сопхуос буолан бараммыт. Анатолий Васильевич, Уус Сылы кыайбат үлэлээн кэллибит. Так, сылы кыайбат үлэлээн кэлэн баран билигин уопсай түмсүүгэ кэпсэтиһэн көрдөххө, бу наһаа аччыыр, наһаа кыра сопхуостар кырдьык кыахтара суох эбит диэн. Особенно бу маннык үлэлэргэ түмсүүлээх улахан сир оҥоһуутун курдук үлэлэргэ, тутууга, тиэхиньикэ ылыытыгар уонна да атыттарга. Мин сопхуоһум буоллаҕына Дүпсүн сопхуос үксэ алаас сир, 12 тыһыынча га ходуһалаах, тыһыынча гына бааһыналаах. Ону то Тимурая диэн үрэх баар, ону мин санаабар урукку өттүгэр биһиги бу сири оҥорууга Уу Алдан оройуонугар даҕаны, атын даҕаны оройуоннарга быһыылаах арааһа төрүт сыыһа үлэлээн кэбириэппит диэн. Биһиги дулҕаны ыллыбыт даҕаны наар астарыынан үлэлээбиппит. Ол үлэлээбит үлэлэрбит билигин почти бары төрүт хаалан тураллар диэххэ наада. Күөллэр буолан хаалаллар бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына дулҕа анньыллыбыт сирдэрэ тиэс табата муох буолаалар. Уонна анныгыра муус буолар, онон төрүт кыайан киһи үүнүүнү ылбат. Мин сопхуоһум үксэ алаас буолан кырдьык кэнники элбэх сыллаах оттору ыһыынан син дьарыктанабыт. Ходуһабыт аҥаарын эрэ кыайбата элбэх сыллаах от. Алаастарга хаҥалыттан оҥорон, онно урожайнаһынан ыллахха, естественнэй сенокостаах оттуур ходуһалардааҕар элбэх сыллаах от ыһыллыбыт сирдэрэ быдан ордук. Бу кэнники сылларга бэйэбит санаабытыгар бу элбэх сыллаах оту ыһыынан дьарыктаммыт буоламмыт, онон бэйэбитин бэйэбит бу кэнники сылларга сутаабакка кэллибит диэн этиэххэ наада. Киинэ биһиги онно ырааппатыбыт. Бу биригээдэҕэ чилиэттэригэр үс монгольскай тулууп, итиэннэ тоҕус индейкэбэй спальный мешок, итиэннэ сэттэ кожаный куртка, ону таһынан 101 устуука бу австрийскай хотуур туттарыллар. Уонна бу туохтарын барытын биирдии киһинэн буолбакка, бириэмэни уһаппакка кэҥэппэккэ, маны звеновойга табаарыс Потапов Бүөтүө Сүбүөскэ туттарыахха диэн уонна кэлин дьэ успокоенно олороннор бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын сыаннай подарогын ким туох заслугатынан төһө сыл ыстаастааҕынан көрөн, ким төһө кылааты киллэрбитинэн көрөн үллэстиэхтэрэ диэн эрэнэн туран маны туттарабытын көҥүллээх. Баа ытыскытын таһынан үөрүҥ. Уонна дьэ бу бастакы туоһу именно бу Петр Алексеев аатынан агрохимия Үлэлэригэр ситиһиилэри, олохторугар дьолу-соргуну баҕаран туран, бэлэмнэммит аскытын көтөҕөн кэлин. Ура диэн баран көтөҕөн кэлин. Ура! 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 Не трогай, они отравлены. Злые люди побывали здесь. Послушай, принеси-ка мне маленькую-маленькую отверточку, а? И слушай, какого черта? Невероятно. Это что, опять этот сукин сын пожаловал к нам? Черт, ну я ему сейчас покажу. Мы долго и упорно боролись. Но теперь близится конец. Выгляни на улицу, не поверишь своим глазам. Подойди. Подойди. I see you have earned the mark of the hunter. Я вижу, ты заработал знак охотника. Я прошел долгий путь, сэр. Но зачем ты вернулся? По-моему, теперь я все понимаю. Я понимаю, против кого нужно бороться. Вы с ума сошли? Вы верите этому парню? Что это за татуировка? На этот раз я верю нашему другу. Его глаза увидели истинного врага нашего народа.